Karbi Anglong Autonomous Council pen kachapain phu sai kam thom ke bang bong pen forest sai kam along hanlo aron re pen boreng avar sai ki pikeong la si aron re pen forest sai kam along boreng avar sai kilong atum anaphan than la popusi Karbi Anglong Autonomous Council conference hololong pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pangdak pon Ingnam rai koma sai kamalong pen nang anamuni datuma phan aron re pen boreng avar sai ki pia lo pachot krayamat abainong ki pipeta da jok boreng avar sai kelong alo chot kray atum pen Bainong chodeng long nang jipu kachesong pedana jerdinglo lason si KATSSA hamphanga song atum penta aphong pherangkya mai long pen ingnam rai komasai campaign kipi abo rengabar saya lok kachot krai tuma phan abainong pinang ji lapen arona teng pen langsi asai pa choklem long nang jipu kachesong padolo Karbi Anglong Autonomous Council aphan aphong pachimide dapi Karbi Anglong Autonomous Council pen tarlipsi kedamdang herepo niphai hiniar ni phanbang abo reng ang hoi Kihokalo KPR ni Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen ingnam rai komasai kamalong aron re pen boreng avar sai kipido lasila aron re pen boreng avar sai kipido anatuma phan lapsi buthot latuma phan aron ateng pen pibon tu pobusi rada phan pangdak pon tanglo Tum pinini lipandak mon po dak kisuman illegal appointment do pick specialist forest department Kalau kami itu cingmai bawa inquiry committee kalau without council approval, illegal appointment, latan itu prabjin pen, amui tu dah pelang dah, emetha amui lo pelang sita arona tengken dam nanti, illegal appointment aselo, without interview, without advertisement, langsung se appointment biar aja. Kalau kami itu legal side pe netum advice and mongo legal advice and mongo prabjin kan halta netum butem kon netum lagang legal kan cancel lapsi ko date vacancy requirement vacancy ke doan nang netum ko fresh appointment netum pipo advertisement pidi interview bela pen kelong tangan tu bipina hala tundong sigi piadun pulang dia lagang ke netum ngake latung han consideration kan pipo special consideration latung ke claim tangan tu muhan magi News Report Karbi Anglong Live